द ਲੀਜੈਂਡਰੀ ਸਿੱਖ ਰਾਈਡਰਸ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਮੇਕ ਏ ਵਿਸ਼ ਸੰਸਥਾ ਲਈ ਫੰਡ ਇਕੱਤਰ ਕਰਨ ਲਈ ਵੈਨਕੂਵਰ ਤੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤੀ ਗਈ ਮੋਟਰਸਾਈਕਲ ਰਾਈਡ ਅੰਟਾਰੀਓ ਦੀ ਧਰਤੀ ਉੱਤੇ ਪਹੁੰਚ ਚੁੱਕੀ ਹੈ। ਔਰੇਂਜਵਿਲ ਵਿਖੇ ਪਹੁੰਚਣ ਉੱਤੇ ਸਿੱਖ ਮੋਟਰਸਾਈਕਲ ਕਲੱਬ ਆਫ ਅੰਟਾਰੀਓ ਅਤੇ ਰਾਈਡ ਫॉर ਰਾਜਾ ਫਾਊਂਡੇਸ਼ਨ ਵੱਲੋਂ ਇਨ੍ਹਾਂ ਰਾਈਡਰਸ ਦਾ ਨਿੱਘਾ ਸਵਾਗਤ ਕੀਤਾ ਗਿਆ। ਇਸ ਮੌਕੇ ਕੈਲੇਡਨ ਸਿਟੀ ਅਤੇ ਔਰੇਂਜਵਿਲ ਸਿਟੀ ਦੇ ਮੇਅਰ, ਵੱਖ-ਵੱਖ ਹੋਰ ਹਲਕਿਆਂ ਦੇ ਆਗੂ, ਸਿਟੀ ਕਾਉਂਸਲਰ ਅਤੇ ਅਨੇਕਾਂ ਸੰਸਥਾਵਾਂ ਦੇ ਪ੍ਰਬੰਧਕਾਂ ਨੇ ਇਸ ਮੌਕੇ ਹਿੱਸਾ ਲਿਆ। सब तो पहले सारे व्यूअर्स ਨੂੰ ਪਿਆਰ ਭਰੀ ਸਤਿ ਸ੍ਰੀ ਅਕਾਲ, ਨਮਸਤੇ ਤੇ ਅਸਲਾਮ ਅਲੈਕਮ। ਮੇਰਾ ਨਾਮ ਗੁਰਰਤਨ ਸਿੰਘ, ਤੁਹਾਡੇ MPP ਬ੍ਰੈਂਪਟਨ ਈਸਟ ਤੋਂ। ਤੇ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਮੈਂ ਸਾਰੇ ਸਿੱਖ ਲੈਜੈਂਡਰੀ ਰਾਈਡਰਸ ਨੂੰ ਤਹਿ ਦਿਲੋਂ ਮੈਂ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹਾਂ ਕਿ ਉਹ ਇੰਨਾ ਵਧੀਆ ਸੇਵਾ ਕਰ ਰਿਹਾ ਸਾਡੇ ਸਾਰੇ ਦੇਸ਼ ਦੇ ਲਈ। ਉਹ ਵੈਨਕੂਵਰ ਤੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਕੇ ਵੈਨਕੂਵਰ ਆਇਲੈਂਡ ਤੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਕੇ ਹੁਣ ਆਂਟੇਰੀਓ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਹੁੰਚੇ ਹੋਏ ਹਨ। ਤੇ ਮਾਣ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਹੁਣ ਪੈਸੇ ਮਾਇਆ ਸੇਵਾ ਹੁਣ ਇਕੱਠੇ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਮੇਕ ਅ ਵਿਸ਼ ਫਾਊਂਡੇਸ਼ਨ ਵਾਸਤੇ। ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਗਰੁੱਪ ਹੈ ਤੇ ਇਹ ਅਸੀਂ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਦਿਸ ਇਜ਼ ਦੀ ਐਪੀਟਮੀ ਆਫ ਸੇਵਾ, ਸੈਲਫਲੈਸ ਸਰਵਿਸ ਐਂਡ ਕਮਿਟਮੈਂਟ ਟੂ ਦ ਕਮਿਊਨਿਟੀ। ਸੋ ਇੱਕ ਹੋਰ ਵਾਰੀ ਮੈਂ ਸਾਰੇ ਸਿੱਖ ਲੈਜੈਂਡਰੀ ਰਾਈਡਰਸ ਨੂੰ ਇੱਕ ਹੋਰ ਵਾਰੀ ਮੈਂ ਤਹਿ ਦਿਲੋਂ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਤੇ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਮੈਂ ਵਧਾਈ ਵੀ ਦੇਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਕਿ ਉਹ ਇੰਨਾ ਵਧੀਆ ਕੰਮ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਸਾਰੇ ਦੇਸ਼ ਲਈ। ਬਿਲਕੁਲ ਜੀ, ਲੈਜੈਂਡਰੀ ਸਿੱਖ ਰਾਈਡਰਸ BC ਤੋਂ ਇੱਥੇ ਆਏ ਆ ਤੇ ਬਹੁਤ ਹੀ ਇੱਕ ਵਧੀਆ ਸੰਸਥਾ ਮੇਕ ਅ ਵਿਸ਼ ਵਾਸਤੇ ਜਿਹੜੀ ਫੰਡ ਰੇਜ਼ਿੰਗ ਕਰ ਰਹੇ ਆ। ਇਟਸ ਐਨ ਐਕਸਲੈਂਟ ਇਨੀਸ਼ੀਏਟਿਵ। ਉਸ ਦੇ ਨਾਲ ਜਿਹੜੇ ਸਿੱਖ ਮੋਟਰਸਾਈਕਲ ਕਲੱਬ ਜਿਹੜੀ ਇੱਥੇ ਆਪਣੀ ਓਨਟਾਰੀਓ ਦੀ ਹੈ ਉਹ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਹੈ। ਤੇ ਅਸੀਂ ਸਾਰੇ ਅੱਜ ਇੱਥੇ ਨਵਦੀਪ ਗਿੱਲ ਜੀ ਦੇ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਔਰੇਂਜਵਿਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਕੱਠੇ ਹੋਏ। ਇਟਸ ਐਬਸੋਲੂਟਲੀ ਇਨਕ੍ਰੈਡੀਬਲ ਟੂ ਸੀ ਆਲ ਦਿਸ ਸਪੋਰਟ। ਵਧੀਆ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਜੀ ਆਪਣੀ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਦਾ ਨਾਂ ਰੋਸ਼ਨ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ, ਸਪੈਸ਼ਲੀ ਟੂ ਰਾਈਡ ਅਕ੍ਰੋਸ ਦ ਕੰਟਰੀ। BC ਤੋਂ ਇੱਥੇ ਪਹੁੰਚੇ ਆ ਐਂਡ ਆਈ ਹਰਡ ਦੈਟ ਦੇ ਆਰ ਗੋਇੰਗ ਆਲ ਦ ਵੇ ਟੂ ਨੋਵਾ ਸਕੋਸ਼ੀਆ, PEI ਐਂਡ ਦੈਨ ਬੈਕ ਟੂ BC। So it is absolutely incredible and I just want to take this opportunity ਤੇ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਮੇਰੇ ਵੀਰ ਰਾਈਡਰ ਆ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਤੁਸੀਂ ਕਹ ਲਓ ਵੀ 3-4 ਹਫ਼ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਆਪਣੇ ਟਾਈਮ ਤੋਂ ਕੱਢ ਕੇ ਇਹ ਫੰਡ ਰੇਜ਼ਿੰਗ ਕਰ ਰਹੇ ਆ ਮੇਕ ਅ ਵਿਸ਼ ਵਾਸਤੇ, ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਮੈਂ ਤਹਿ ਦਿਲੋਂ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਜੀ। I think it's wonderful what they're doing, raising money for the Make-A-Wish Foundation. It must be an awful lot of fun to ride across this beautiful country. I'm so glad that they picked this area to come and stop, and what a beautiful facility, a beautiful family that is gathered here to greet them. I'm very happy to see this group here, and I wish them all the best as they continue their travels across the country, and thanking the Sikh community and specifically the Motorcycle Club for raising money to help children. It's wonderful. Very nice. ਅੱਜ ਦਾ ਜੋ ਦਿਨ ਹੈ ਇੱਕ ਅਸੀਂ ਇਹ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਇਤਿਹਾਸਿਕ ਦਿਹਾੜਾ ਹੈ ਅੰਟਾਰੀਓ ਦੀ ਧਰਤੀ ਤੇ। ਅਸੀਂ ਅੱਜ ਤੋਂ 1 ਮਹੀਨਾ ਪਹਿਲਾਂ ਜਦੋਂ ਇਹ ਰਾਈਡ ਜੋ ਮੋਟਰਸਾਈਕਲ ਦੇ ਉੱਤੇ ਸਿੱਖ ਲੀਜੈਂਡਰੀ ਕਲੱਬ ਨੇ ਬ੍ਰਿਟਿਸ਼ ਕੋਲੰਬੀਆ ਦੀ ਧਰਤੀ ਤੋਂ ਤੋਰੀ, ਉਹ ਸਾਰੀਆਂ ਪ੍ਰੋਵਿੰਸਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਹੁੰਦੀ ਹੋਈ ਅੰਟਾਰੀਓ ਦੀ ਧਰਤੀ ਤੇ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਕੱਲ੍ਹ ਸ਼ਾਮ ਨੂੰ ਪਹੁੰਚੀ। ਜੋ ਇਹ ਰਾਈਡ ਹੈ ਜਿੱਥੇ ਸਿੱਖ ਮੋਟਰਸਾਈਕਲ ਕਲੱਬ ਨੇ ਪਿਛਲੇ ਸਮੇਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੱਡੀਆਂ ਫੰਡ ਰੇਜ਼ਿੰਗ ਰਾਈਡਸ ਕੀਤੀਆਂ ਨੇ, ਕੈਨੇਡੀਅਨ ਕੈਂਸਰ ਸੁਸਾਇਟੀ ਵਾਸਤੇ, ਟੋਏ ਰਾਈਡ ਵਾਸਤੇ, ਬ੍ਰੈਸਟ ਕੈਂਸਰ ਅਵੇਅਰਨੈਸ ਰਾਈਡ, ਪੀਸ ਐਂਡ ਹਾਰਮਨੀ ਰਾਈਡ, ਪ੍ਰੋਸਟੇਟ ਕੈਂਸਰ ਰਾਈਡ, ਰਾਈਡ ਫॉर ਡੈਡ। ਜੋ ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਵੱਡੇ ਉਪਰਾਲੇ ਜੋ ਸਿੱਖ ਮੋਟਰਸਾਈਕਲ ਕਲੱਬ ਨੇ ਕੀਤੇ ਨੇ, ਸਾਨੂੰ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਲੋੜ ਮਹਿਸੂਸ ਹੁੰਦੀ ਸੀ ਕਿ ਜੋ ਮੇਕ ਅ ਵਿਸ਼ ਆਰਗੇਨਾਈਜੇਸ਼ਨ ਹੈ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਬੱਚੇ ਆਪਣੇ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੀਆਂ ਇਹ ਸੰਸਾਰ ਨੂੰ ਅਖੀਰਲੇ ਸਮਿਆਂ 'ਚ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹਨ, ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਅਖੀਰਲੀਆਂ ਇੱਛਾਵਾਂ ਦੇ ਲਈ ਫੰਡ ਰੇਜ਼ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇ ਤਾਂ ਕਿ ਉਹ ਆਪਣੀ ਜੋ ਲਾਸਟ ਵਿਸ਼ ਆ ਉਹ ਪੂਰੀ ਕਰ ਸਕਣ। ਤੇ ਦੇ ਆਨਰਡ ਅਸ ਟੂ। ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਪਾਈਪਲਾਈਨ ਸਾਨੂੰ ਸਭ ਤੋਂ ਉੱਥੇ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਸਾਹਿਬ ਵੀ ਗਏ ਆ, ਜਿਹੜੇ ਹੈਗੇ ਆ ਤਾਂ ਪਾਈਪਲਾਈਨ ਵਾਲੇ ਗੁਰਦੁਆਰੇ ਗਏ ਆ। ਉੱਥੇ ਦਾ ਮੈਂ ਮੈਂਸ਼ਨ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹਾਂ ਵਿਦ ਲੇਡੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਉੱਥੇ ਪ੍ਰੈਜ਼ੀਡੈਂਟ ਆ। ਆਈ ਐਮ ਵੈਰੀ ਇੰਪ੍ਰੈਸਡ ਬਾਈ ਹਰ ਪਰਫੋਰਮੈਂਸ। ਸ਼ੀ ਇਜ਼ ਅ RN, ਹਰ ਨੇਮ ਇਜ਼ ਬਰਾੜ। ਤਾਂ ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਆ ਉਹ ਗੁਰਮੁਖੀ ਨਿਆਣਿਆਂ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਮਤਲਬ ਸੰਡੇ ਸਕੂਲ ਜਿਹੜਾ ਪੜ੍ਹਾਉਂਦੇ ਆ, ਨਾਲੇ ਦੇਖ ਰੇਖ ਜਿਹੜੀ ਆ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੀ ਕਿੱਦਾਂ ਅਦਬ ਅਦਾਈ ਕਰਨੀ ਆ ਨਿਆਣਿਆਂ ਨੂੰ ਉਹ ਸਿਖਾਉਂਦੇ ਆ। And she's a very fine lady, and she has another lady who is also the vice president over there. ਤੇ Winnipeg ਰਾਈਡ ਜਿਹੜੀ ਆ we are raising fund for Make a Wish Foundation। ਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਅਸੀਂ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ ਵੀ ਸਾਡੇ ਦਸਤਾਰ ਨਾਲ ਜਿਹੜੇ ਸਾਰੇ ਪ੍ਰੋਵਿੰਸਸ ਆ ਉੱਥੇ ਜਿਹੜੇ ਹੈ ਉਹ ਸਭ ਨੂੰ ਪਰਮਿਸ਼ਨ। ਹਾਂਜੀ, ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਨਿਆਣੇ ਆ ਛੋਟੇ ਫਰੋਮ ਸੇ ਅਪ ਟੂ 18 years old,
ਜਿਹੜੇ ਟਰਮੀਨਲੀ ਇਲ ਆ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜਿਹੜੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਅਖੀਰਲੀ ਕੋਈ ਵਿਸ਼ ਹੋਵੇ ਜਾਂ ਜਿਹੜੀ ਵੀ ਚਾਹੁੰਦੇ ਆ ਜਿੱਦਾਂ ਬਾਈ ਦੀ ਵੇ ਦੇ ਵਾਂਟ ਸਮ ਦਾ ਚਾਈਲਡ ਵਾਂਟਸ ਟੂ ਗੋ ਟੂ ਡਿਜ਼ਨੀਲੈਂਡ ਜਾਂ ਕਿਤੇ ਕਹਿੰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਹਵਾਈ ਜਹਾਜ਼ 'ਤੇ ਜਾਣਾ ਔਰ ਜੋ ਕੁਝ ਵੀ ਹੈਗਾ ਕਈ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਵਿਸ਼ੇਸ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨਿਆਣੇ ਦੀਆਂ ਉਹ ਪੂਰੀ ਕਰਦੇ ਆ ਉਹ ਤੋ ਇਸ ਲਈ ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਆ ਇਟਸ ਅ ਗੁੱਡ ਕਾਜ਼। ਕਿੰਨੇ ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਦਾ ਤੁਹਾਡਾ ਇਹ ਹੈਗਾ ਅਸੀਂ ਟੋਟਲ ਜਿਹੜਾ ਅਪ ਐਂਡ ਡਾਊਨ ਸਾਡਾ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ 13,500 ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਜਾਣਾ ਮੇਬੀ ਮੋਰ। ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਅਸੀਂ ਜੀ ਆਇਆਂ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਜੀ ਲੈਜੈਂਡਰੀ ਸਿੱਖ ਮੋਟਰਸਾਈਕਲ ਰਾਈਡਰਸ ਨੂੰ ਜੋ ਕਿ ਵੈਨਕੂਵਰ ਤੋਂ 3000 ਮੀਲ ਤੋਂ ਦੂਰੋਂ ਚੱਲ ਕੇ ਇੱਥੇ ਸਾਡੇ ਸ਼ਹਿਰ ਟੋਰਾਂਟੋ ਵਿੱਚ ਆਏ ਨੇ, ਜੋ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨਾਂ 'ਤੇ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਫਾਊਂਡੇਸ਼ਨ ਹੈ ਮੇਕ ਫॉर ਵਿਸ਼। ਸੋ ਆਪਾਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਨੂੰ ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ ਇਸ ਰਾਈਡਰਸ ਦਾ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਸਾਥ ਦੇਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਤੇ ਸਾਨੂੰ ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ ਇਹਨਾਂ ਲਈ ਫੰਡ ਰੇਜ਼ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਤੇ ਮੈਂ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਨੂੰ ਇੱਕ ਅਪੀਲ ਕਰਦਾ ਕਿ ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ ਇਸ ਇਵੈਂਟ ਦੀ ਤੇ ਰਾਈਡਰਸ ਦੀ ਸਪੋਰਟ ਕਰੋ ਜੀ। ਥੈਂਕ ਯੂ ਜੀ। A legendary Sikh motorcycle club ਇੱਥੇ ਪਹੁੰਚਿਆ all the way from BC ਤੇ ਰੇਜ਼ ਅਵੇਅਰਨੈਸ ਕਰਦੇ ਫॉर ਮੇਕ ਅ ਵਿਸ਼ ਫਾਊਂਡੇਸ਼ਨ। ਸੋ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਸੇਵਾ ਕਰ ਰਹੇ ਆ ਸਾਡੇ ਮੋਟਰਸਾਈਕਲ ਭਰਾ ਭੈਣ ਐਂਡ ਆਪਾਂ ਆਸ ਰੱਖਦੇ ਇੱਦਾਂ ਹੀ ਸੇਵਾ ਕਰਦੇ ਰਹੋਗੇ ਸਪੈਸ਼ਲੀ ਸਾਡੇ ਲੋਕਲ ਕਲੱਬਸ। ਥੈਂਕ ਯੂ। ਅਸੀਂ ਬਹੁਤ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੰਗ੍ਰੈਚੁਲੇਸ਼ਨਸ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ ਐਜ਼ ਲੈਜੈਂਡਰੀ ਸਿੱਖ ਰਾਈਡਰਸ ਨੂੰ ਥੈਂਕ ਯੂ ਵੀ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਇਸ ਮੌਕਾ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਦਾ ਅਵੇਅਰਨੈਸ ਕਰਦੇ ਆ ਇਹ ਮੇਕ ਅ ਵਿਸ਼ ਦਾ ਫਾਊਂਡੇਸ਼ਨ ਵਾਸਤੇ ਫੰਡ ਰੇਜ਼ਿੰਗ ਕਰਦੇ ਆ ਐਂਡ ਸਾਡੀ ਇੰਡੀਜਨਸ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਦੀ ਇਸ਼ੂਜ਼ ਵੀ ਰੇਜ਼ ਕਰਦੇ ਆ। ਸੋ ਥੈਂਕ ਯੂ ਸੋ ਮਚ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਇੰਨਾ ਸੇਵਾ ਕਰਦੇ ਆ ਕਮਿਊਨਿਟੀਆਂ ਵਾਸਤੇ ਐਂਡ ਕੀਪ ਅਪ ਦ ਗ੍ਰੇਟ ਵਰਕ। Absolutely. So at Make-A-Wish Canada, we grant wishes. We grant wishes to children with critical illnesses, and we create life-changing experiences for the child, the family, and the community at large. Events like this are so appreciated, and we're so grateful to have the legendary Sikh riders fundraising on our behalf. Wishes right now are so important, more than ever, and having people in the community getting together to rally around our wish kids means the world to us. We say that wishes are limitless to a child's imagination, just as fundraisers are. That we've had a wonderful crew of individuals traveling across Canada, giving wonderful outreach and helping grant wishes along the way. ਸ਼ਹੀਦ ਊਧਮ ਸਿੰਘ ਦੇ ਸ਼ਹੀਦੀ ਦਿਹਾੜੇ ਨੂੰ ਸਮਰਪਿਤ TPRA ਕਲੱਬ, ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਚਿਲਡਰਨ ਫਾਊਂਡੇਸ਼ਨ, ਲਾਈਟ ਕਿਡਸ ਅਤੇ ਤਰਕਸ਼ੀਲ ਸੁਸਾਇਟੀ ਕੈਨੇਡਾ ਵੱਲੋਂ ਵਾਕ ਦਾ ਆਯੋਜਨ ਕੀਤਾ ਗਿਆ। ਇਹ ਵਾਕ 5 ਅਤੇ 10 ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਦੀ ਸੀ, ਜਿਸ ਦੇ ਵਿੱਚ 45 ਤੋਂ 50 ਦੇ ਕਰੀਬ ਪ੍ਰਤੀਯੋਗੀਆਂ ਨੇ ਹਿੱਸਾ ਲਿਆ। ਤਕਰੀਬਨ 1.5 ਸਾਲ ਬਾਅਦ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰ ਇਹਨਾਂ ਕਲੱਬਾਂ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਇਕੱਠੇ ਚਿੰਗੁਇਜ਼ੀ ਪਾਰਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਸ ਵਾਕ ਦਾ ਆਯੋਜਨ ਕੀਤਾ ਗਿਆ। ਇਸ ਮੌਕੇ ਚਾਹ ਪਾਣੀ ਅਤੇ ਲੰਚ ਦਾ ਵੀ ਪ੍ਰਬੰਧ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਅਤੇ ਪ੍ਰਬੰਧਕਾਂ ਵੱਲੋਂ ਮੀਡੀਆ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਦੇ ਦੌਰਾਨ ਪਬਲਿਕ ਨੂੰ ਅਪੀਲ ਵੀ ਕੀਤੀ ਗਈ ਹੈ ਕਿ ਤੰਦਰੁਸਤ ਰਹਿਣ ਲਈ ਸਰੀਰਕ ਗਤੀਵਿਧੀਆਂ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹਨ। ਅੱਜ ਦਾ ਇਵੈਂਟ ਜਿਹੜਾ ਜੀ ਇਹ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਚਿਲਡਰਨ ਫਾਊਂਡੇਸ਼ਨ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਜਿਹੜਾ ਵਰਚੁਅਲ ਰੂਪ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਰਾਈ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ। ਹਰ ਸਾਲ ਜਿਵੇਂ ਇੰਸਪੀਰੇਸ਼ਨਲ ਸਟੈਪਸ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਇਹਨਾਂ ਵੱਲੋਂ ਕਰਾਇਆ ਜਾਂਦਾ। ਕੋਵਿਡ ਕਰਕੇ ਪਿਛਲੇ ਸਾਲ ਵੀ ਇਹ ਇਵੈਂਟ ਮਿਸ ਹੋ ਗਿਆ ਸੀ ਤੇ ਐਰਕੀ ਵੀ ਨਹੀਂ ਕਰਵਾਇਆ ਜਾ ਸਕਿਆ ਤੇ ਉਹ ਵਰਚੁਅਲ ਰੂਪ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੋ ਰਿਹਾ। ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ TPAR ਕਲੱਬ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਹੈ ਟੋਰਾਂਟੋ ਪੀਅਰਸਨ ਰਨਰਸ ਕਲੱਬ ਤੇ ਨਾਲ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਹੈ ਐਨਲਾਈਟ ਕਿਡਸ ਚਿਲਡਰਨ ਫਾਊਂਡੇਸ਼ਨ ਉਹ ਸਹਿਯੋਗ ਦੇ ਰਹੀਆਂ ਹੈਗੀਆਂ। ਨਾਲ ਤਰਕਸ਼ੀਲ ਸੁਸਾਇਟੀ ਜਿਹੜੀ ਆ ਉਹਦੇ ਮੈਂਬਰਸ ਵੀ ਆਏ ਹੈਗੇ ਆ ਤੇ ਸਾਰੀਆਂ ਸੰਸਥਾਵਾਂ ਮਿਲ ਕੇ ਇਹ ਇਵੈਂਟ ਜਿਹੜਾ ਕਰ ਰਹੀਆਂ ਹੈਗੀਆਂ ਇੱਥੇ ਚਿੰਗੂਜ਼ੀ ਪਾਰਕ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਇਹਦੀ ਜਿਹੜੀ ਬਾਹਰਲੀ ਬਾਉਂਡਰੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਆ ਸਰਕਮਫਰੈਂਸ ਜਿਹੜੀ 2-2.5 ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਤਕਰੀਬਨ ਬਣ ਜਾਂਦੀ ਹੈਗੀ ਆ, ਉਹਦੇ ਚੱਕਰ ਲਗਾਏ ਜਾਣਗੇ ਤੇ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਆ ਅੱਜ ਦੀ ਦੌੜ ਦੇ ਕੰਮ ਵਾਕ ਇਵੈਂਟ ਇਹ ਸ਼ਹੀਦ ਊਧਮ ਸਿੰਘ ਹੁਣਾਂ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਅੱਜ ਸ਼ਹੀਦੀ ਦਿਵਸ ਆ 31 ਜੁਲਾਈ ਉਹਨੂੰ ਵੀ ਸਮਰਪਿਤ ਕੀਤੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ ਤੇ ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਸਹਿਯੋਗ ਲਈ ਸਾਰੀਆਂ ਸੰਸਥਾਵਾਂ ਦਾ ਬੜਾ ਧੰਨਵਾਦ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ ਤੇ ਲੈਟਸ ਹੋਪ ਫਾਰ ਦੀ ਬੈਸਟ ਫਾਰ ਦਿਸ ਇਵੈਂਟ। ਥੈਂਕ ਯੂ। Yeah, I'm from the Guru Gobind Singh Children Foundation, which holds various events throughout the year to raise money which supports children all across the world. Today we've gathered with the Toronto Pearson Airport Runners Club to do a run/walk today. We thank the Toronto Pearson Airport Runner Club for all their support through our various events throughout the year. They've always been there and always supported us. And we've gathered here today to do a runner walk, whichever people choose. And we do this for the community so that people keep active. It's a little hard, especially with COVID now, for people to get out of their houses, to get active. But we've gathered here today to do that, and we are very thankful. So
because of that. ਮੈਂ ਇੱਥੇ ਐਨਲਾਈਟ ਲਾਈਫ ਆਫ ਕਿਡਸ ਤੇ TPR ਕਲੱਬ ਤੇ GGSCF ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਇੱਥੇ ਅੱਜ ਰਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸ਼ਾਮਿਲ ਹੋਇਆ ਤੇ it's very exciting ਵੀ after 2 years ਹੈ ਨਾ ਅਸੀਂ ਇਕੱਠੇ ਹੋਏ ਹਾਂ ਅੱਜ ਮੌਕਾ ਲੱਗਿਆ I mean we hope everybody is still following the protocol ਤੇ socially distance ਕਰਕੇ everybody is doing it so we are very proud of everyone who is joining ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਵੀ whenever we have a chance we should do it come out this will it's good for mental health as well ਤੇ ਅੱਜ ਦਾ ਰਨ especially for a cause which ਜਿਹੜੇ ਆਪਣੇ GGSCF ਵਾਲੇ ਸਪੋਰਟ ਕਰਦੇ ਨੇ we are with them every year we try to be there ਤੇ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਰਿਕੁਐਸਟ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਸੁਣਨ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਵੀ come out support the cause support community whatever they can do ਤੇ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਵੱਲੋਂ ਵੀ ਬੇਨਤੀ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਅਸੀਂ ਵੀ ਸੋਚ ਰਹੇ ਹਾਂ ਵੀ as Enlights run for education ਜਿਹੜਾ every year ਕਰਦੇ ਹਾਂ the fourth one is happening we are deciding ਕਿ October the first weekend either first or second we are still deciding ਜਿਹਦੀ ਅਸੀਂ detail share ਕਰਾਂਗੇ so we expect everyone to show up there as well ਤੇ I think this is it the message is come out because you have been stuck for 2 years in your homes meeting other people is great supporting causes is great I mean it's good for you good for your mental health good for other people ਤੇ of course ਜਿਹੜੇ ਬੱਚੇ ਆਪਣੇ education ਦੇ through ਜਾਂ for any reason anybody is doing any good cause we should support so ਮੇਰੀ ਬੇਨਤੀ ਹੈ ਕਿ ਜਿੰਨਾ ਵੀ ਹੋ ਸਕਦਾ possible do your part पूरा 1 साल 1.5 साल सब ने अपना अपना शेयर भी कंट्रीब्यूट किया सैक्रीफाइसिस दिते अगेन बट नाउ लाइक कहते ना कि वी आर बैक टू एटलीस्ट वी आर ऑन द रोड बैक टू नॉर्मल तो यह इनिशिएटिव है दिस इज़ अ साइन that yes we fought together and we will succeed together right ਤੇ another initiative ਹੈਗਾ the same way ਸਾਡੀ organization ਵੀ ਹੈਗੀ Enlight Life for Kids we are also doing the same kind of a run in October first week but these are the initiative ਸਾਡੀ ਆਪਣੀ community ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਾਂਗਾ ਆਪਣੀ ਮਤਲਬ Indian community ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਾਂ ਤੇ like these are the initiatives we are all taking to make sure we are in this fight together and we cried together, we were sad together, and now we will laugh together. Thank you so much, sir, for having us over here, and looking forward to many more runs of this type. Thank you. ਬ੍ਰਿਟਿਸ਼ ਕੋਲੰਬੀਆ ਦੇ ਜੰਗਲਾਂ ਨੂੰ ਲੱਗੀ ਅੱਗ ਰੁਕਣ ਦਾ ਨਾਮ ਨਹੀਂ ਲੈ ਰਹੀ ਅੱਗ ਲੱਗਣ ਦੀ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਲੀਟਨ ਕਸਬੇ ਦੇ ਪੱਛਮ ਤੋਂ 17 ਜੂਨ ਨੂੰ ਹੋਈ ਸੀ ਜੋ ਹੁਣ ਤੱਕ 4000 ਵਰਗ ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਤੋਂ ਵੱਧ ਖੇਤਰ ਨੂੰ ਪ੍ਰਭਾਵਿਤ ਕਰ ਚੁੱਕੀ ਹੈ ਕਈ ਇਲਾਕਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਾਣੀ ਦੀ ਘਾਟ ਹੋਣ ਕਾਰਨ ਸਥਿਤੀ ਹੋਰ ਵੀ ਖਰਾਬ ਹੁੰਦੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ ਅੱਗ ਦੇ ਕਹਿਰ ਨੂੰ ਰੋਕਣ ਦੀਆਂ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ਾਂ ਦੇ ਬਾਵਜੂਦ ਅਜੇ ਵੀ 250 ਤੋਂ ਵੱਧ ਥਾਵਾਂ ਉੱਪਰ ਅੱਗਾਂ ਜਾਰੀ ਹਨ more fires longer fire season more intense fires what we're seeing this summer is really only the beginning, unfortunately. This is going to get worse. The smoke goes up into the air and it can actually travel hundreds or thousands of kilometers away. The more people exposed to smoke, the more people that have these pre-existing lung diseases or heart diseases that can also be affected by smoke. Exposure to the smoke can trigger heart attack, can trigger strokes due to a warmer climate that we're living in. And we expect that this is going to worsen. Unfortunately, we really have to learn how to live with this. We really do need to think as a country about how do we live with this and live with it in a way that we minimize the impacts on health. ਜੰਗਲੀ ਅੱਗ ਨੇ ਕਹਿਰ ਢਾਇਆ ਹੋਇਆ ਹੈ ਅਤੇ ਇਸ ਸਮੇਂ ਵੀ 300 ਤੋਂ ਵੀ ਵੱਧ ਥਾਵਾਂ ਉੱਤੇ ਇਹ ਕਹਿਰ ਜਾਰੀ ਹੈ ਗੌਰਤਲਬ ਇਹ ਵੀ ਹੈ ਕਿ ਬੀਤੇ ਹਫ਼ਤੇ ਨਿਊ ਸਾਊਥ ਵੇਲਜ਼ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਆਪਣਾ 에ਅਰ ਟੈਂਕਰ ਵੀ ਕੈਨੇਡਾ ਵਿੱਚ 45 ਦਿਨਾਂ ਦੀਆਂ ਸੇਵਾਵਾਂ ਲਈ ਭੇਜਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈ ਜੋ ਕਿ ਹਵਾ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਪਾਣੀ ਸੁੱਟ ਕੇ ਜੰਗਲੀ ਅੱਗ ਨੂੰ ਬੁਝਾਉਣ ਦੀ ਪ੍ਰਕਿਰਿਆ ਵਿੱਚ ਸਹਿਯੋਗੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈ actually feel the particulate in your throat. So yeah, we had to cancel just to keep people safe. You can see bits of ash flying. It's very dry. You can feel it in your throat. You can't take a deep breath. So I'm wheezy. It does affect our operations, and because our staff are their well-being, their safety is our top priority. We take visibility very seriously. As we start to see these what we used to think of as very acute wildfire episodes become more and more common and longer, we have to think about air pollution from these wildfires as being more chronic exposure. It's an anxiety feeling.
It's almost like an impending doom coming down on us. And I know that sounds dramatic, but it's been a long couple of years. ਕੋਵਿਡ-19 ਦੇ ਮਾਮਲਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆ ਰਹੀ ਕਮੀ ਦੇ ਕਾਰਨ ਸੋਸ਼ਲ ਡਿਸਟੈਂਸਿੰਗ ਅਤੇ ਟਰੈਵਲ ਸੰਬੰਧੀ ਪਾਬੰਦੀਆਂ ਦੇ ਘਟ ਜਾਣ ਨਾਲ ਡਾਕਟਰਾਂ ਵੱਲੋਂ RSV ਦੇ ਫੈਲਣ ਦਾ ਡਰ ਪ੍ਰਗਟਾਇਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਇਹ ਵਾਇਰਸ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਧ ਨਵਜੰਮੇ ਬੱਚਿਆਂ ਅਤੇ ਵੱਧ ਉਮਰ ਵਾਲੇ ਬਾਲਗਾਂ ਉੱਤੇ ਅਸਰ ਕਰ ਸਕਦਾ ਹੈ। ਇਸ ਕਾਰਨ ਹਰ ਸਾਲ ਦੁਨੀਆ ਭਰ ਦੇ ਵਿੱਚ 2.7 ਮਿਲੀਅਨ ਮੌਤਾਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ। Only a few months away from being able to have our kids vaccinated, and so why rush it? It's sort of like an expression of wishing that COVID-19 is gone from these provinces, when in fact we may be seeing a beginning of a resurgence. We aren't there with all of the things that we can be doing to protect our children. So it might be rooted in science, but timing is important. The next wave, I think, will be largely in children. I think schools are going to be the front lines of this next wave. I don't expect the death tolls to be what they were. I don't expect the hospital usage and ICU occupancies will be what they were. I suspect that we will see what we've seen in England and what we're seeing in the States and some other countries. I think kids will be a particular focus. We'll see a lot more cases in kids. For kids, I don't know. It's a little bit early for me. For me, it's better kids get vaccine and go to school. It's very important to go to school. If kids in 12 were like filling up the hospitals and the ICUs, it would be a completely different story, but they're not. I've had families where you have healthy young teenagers that get COVID and then they have all the classical long hauler symptoms that adults have. He would love to be vaccinated too, and he will be soon, but yeah, he's looking forward to it. He wants to see his friends, he wants to be in class and learn. ਫੈਡਰਲ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਕੈਨੇਡਾ ਦੇ ਪਹਿਲੇ ਮੁਕਤੀ ਦਿਵਸ ਨੂੰ ਮਾਨਤਾ ਦਿੱਤੀ ਗਈ। ਇਸ ਦਿਨ ਬ੍ਰਿਟਿਸ਼ ਹਕੂਮਤ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਆਪਣੀਆਂ ਪੁਰਾਣੀਆਂ ਕਲੋਨੀਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਕਈ ਮਿਲੀਅਨ ਅਫਰੀਕੀ ਲੋਕਾਂ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵੰਸ਼ਜਾਂ ਲਈ ਗੁਲਾਮੀ ਪ੍ਰਥਾ ਨੂੰ ਖਤਮ ਕੀਤਾ ਗਿਆ। ਬਲੈਕ ਨੀਤੀ ਘਾੜਿਆਂ ਦੇ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਦੇ ਪੈਰੋਕਾਰਾਂ ਵੱਲੋਂ ਕਈ ਸਾਲਾਂ ਤੱਕ ਇਸ ਦਿਨ ਨੂੰ ਮਾਨਤਾ ਦੇਣ ਲਈ ਮੁਹਿੰਮ ਚਲਾਈ ਗਈ। It is so important to recall that Canada did have slavery, that we enslaved Indigenous people as well as people of African descent. We dedicate ourselves to move forward in partnership with Indigenous and Black communities in a spirit of reconciliation and collaboration. I have optimism and hopes that it will become more than just a political gesture. So I believe it's a start towards an official recognition that slavery was actually practiced here in Canada. It is now 2021. And First Nations still not live the dream of Dr. Martin Luther King in his I Have a Dream speech. Free at last, free at last. Thank God Almighty, we are free at last. Black history is also Canadian history, and yet remains, as we've heard already this morning, mostly absent from our classes, the books that we read, notwithstanding that Black people have been present in what is now Canada since the 17th century. This decision was made less than 200 years ago, a few generations for most of us. We need to recognize and take time to understand intergenerational trauma of enslavement and its effect on each of us.